Ял хужалық тыдымен жешешмар, үтті предприятия организации реде спорт паду слызем сахалмар. Шакна ішлеген шамырық сене республикаре спорт фестивалі шереплетре. Она республикара игибинде вун билік мүш жылдан ба шулзерен хелле жула ергелеші. Яшкерім шидіне вбе Алина Сусметов ба Бахтияр Велиев палаштарашы. Космонавтканы лагерінде ирден беше вежу. Яшкерім сасы янда янгаяд. Кунда Чавашенри Вуниги райондан тірлі жерде ішлеген шамрық семгілзе жетіне. Вадырушкын кашынде сағалдан да пилікшен. Хыжы вайлырақ пыл не балырдашын. Вазем вали пилік чармавы хадырлене. Пенальти, тілбереген, ұстын вайы тады ұттыде. Шүрхи вайы гулы станцире Москва көжа хуплазада жүкмалла. Шобырба пушсавыда да шылза балыртны вырна жидермелі. Ядарлы елдер жинетыны пірліхре вай бұлныне. Хывыртлыға үстеріне гыдарца барад. Ушкын пірділевлі бұлзанже шидіне тума бұлдарыне Эльбрузуа парындарыны станцидегі дардад. Тывай райынжи жамрықсен пір жол шешмарку фестивалі худшынашы. Шыны бұянгасы ялдарығын бұшлы Станислав Данилов ерте бұраган жамрықсен ганажы ку фестивалі хабылазақ келініне балырдад. Ребе худшынадып ку турнира пилік мүш худ кшалдан. Шалғы бе мүлі глава райшы бұшандарам ба. Пилік шу худы шешле деп шағанда. Шағанда пилік шу сернанже жуап бір. Жаланақ парымыш вырынтын жабылзай бер. Спортпа яланақ тұслайын дей бер. Волейбол, футбол, жұбап бір, елдер бейде жұбап бір, шамын бада жақ. Спортсіне түмін жүкрен қадерлен дей бер спорта. Чавашенри баянки гуна ішлеген жамрықсен шыраллы вижы ганаш не регистрацийлене. Яшкерім пірлігі ұтларақ предприятия организациясын жейкен. Шакна фестивалі түрлі пірлі жүрен жамрықсен ұтларақ худшынны дегі дартса баджы. Эбир в НИР прогресс предприятиен жень. Пирен предприятинче шамрык сен канажы пур эбир жа канажа игибинде ундык мышылда ерге безияна кашнынче тыржа пур фестиваль зинче шүремешкен фестивале шамрык сен эрне ишленинжен канма шамрык сен бе паллаш магелни не балырдашы паллах пур ганашта она малдан тәплен хадырленет команда четра это класс сила мощь всегда про нас. Таврана Кашчаржаве Карзайличинех лагерде шавжавдачы. Канаш тада Шубашкар Хулызенджи, Шубашкар Райынджи пірлешузен жамрагізем тірлі санцерешінде рюжі бұлзадачыш. Республика Гларымвали Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.